I raz, i dwa. No i prawie nic nie widać. Są krzaki, ona jest w krzakach, proszę państwa. Ona leży w krzakach, proszę państwa. Taki hardcore. Ej, nie dosięgam. Ej, kurde, ty się topisz w krzakach. Ej, bo mnie tam wciągniesz. Tak, to chodź, dobra. Skakać? Jezus. Leżę w krzakach. Nie. Nie, koniec tego, Gabo. Kurde.